Oke, teman-teman semua, karena waktu sudah menunjukkan 19.08, jadi untuk semua talent berharap agar untuk bersiap di tempatnya masing-masing. Khusus kepada teknisi dari segi audio, lighting, video, dan koneksi secara live streaming, tolong agar bersiap-siap nggih, supaya kita bisa lebih santai menunggu waktunya. Tetaplah di rumah, lindungi diri dan sesama, jaga jarak kita, social distancing, cegah virus corona, cegah virus, jaga stamina, pola hidup bersih dan Cek. Oke, waktunya sudah lagi 1 menit lagi. Persiapan. Tetaplah di rumah, lindungi diri dan sesama, jaga jarak kita, social distancing, cegah virus corona, cegah virus, jaga stamina, pola hidup bersih dan sehat. Cegah virus corona, cegah virus, jaga keluarga. Cuci tanganmu sebelum menyentuh mata, hidung, dan mulut. Lindungi dirimu dan sesama, hindari dulu keramaian. Om Swastiastu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, namo buddhaya, salam kebajikan. Selamat malam, selamat datang di Gedung Dharma Negara Alaya Kota Denpasar. Dan tentunya saat ini saya berada di sebuah acara yang luar biasa, yaitu acara ini dipersembahkan oleh Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau disingkat KPCPEN. Oke, pemirsa yang di rumah, kita akan bercerita sedikit tentang KPCPEN ini, terbentuk lewat Peraturan Presiden Nomor 82 Tahun 2020 dan memiliki tiga prioritas. Yang pertama, Indonesia sehat. Artinya, rakyat aman dari COVID-19 dan reformasi layanan kesehatan. Oke, dan yang kedua, Indonesia bekerja, yang artinya pemberdayaan dan percepatan serta penyerapan tenaga kerja. Dan yang ketiga, Indonesia tumbuh, yaitu pemulihan dan transformasi ekonomi nasional. Oke, malam hari ini saya merasakan kesendirian. Waduh, sendiri gitu ya. Hari ini saya punya teman-teman yang banyak banget di luar sana, di belakang saya, terutama yang sudah prepare. Saya akan panggilkan dulu teman-teman saya. Ini beli-beli yang ganteng-ganteng, boleh dong gabung sama saya di sini, biar saya nggak sendirian. Nah, oke. Baik, pemirsa yang ada di rumah, mereka ini tergabung dalam Sekaa Topeng Inovatif. Kalau mereka dari penabuhnya atau mungkin dari pemusiknya, namanya Penabuh Musik Etnik STI Bali, ya. Punapi gatra? Becik, sehat-sehat semua ya. Masih tetap dengan protokol kesehatan, menggunakan face shield atau mungkin yang biasanya juga kita sering pakai masker, ya kan? Oke, dan tentunya untuk malam hari ini tiang lanjut dulu untuk bercerita tentang acara untuk malam hari ini. Dan pemirsa di rumah, kalau misalkan kita berbicara tentang COVID-19, dampaknya banyak banget, terutama buat kita-kita yang biasa bekerja atau beraktivitas di luar sana, ya kan, menjadi seorang karyawan. Dan selama ada pandemi COVID-19 ini, pastinya berdampak dari ekonomi, ya kan? Nah, untuk itu, untuk pemirsa di rumah, kita di sini akan menginformasikan juga kalau yang namanya pemirsa harus ketahui untuk membantu masyarakat, ya, masyarakat Indonesia terutama dalam masa pandemi ini, bahwa pemerintah akan yang namanya ada program, yaitu kredit lunak dengan bunga 0% untuk usaha super mikro, yang terutama untuk yang kena PHK atau mungkin yang punya usaha, yang punya bisnis, kenapa ada kredit seperti ini. Jadi biar kita bisa terus berusaha atau mungkin bisa menghasilkan terus gitu ya. Dan gimana caranya daftar? Bisa, pemirsa di rumah bisa daftar langsung di Dinas Koperasi dan UKM. Oke, sudah ya. Dan tentunya kita balik lagi ke KPCPEN ini menggelar serangkaian pertunjukan virtual kesenian tradisional untuk menyampaikan berbagai informasi. Kenapa? Karena kita di masyarakat umum harus yang namanya tahu dan paham benar dan percaya akan upaya penanganan COVID-19 dan pemulihan ekonomi nasional serta mengajak partisipasi publik. Oke, untuk itu bersama-sama semua pemirsa yang ada di rumah, kita akan mewujudkan kesehatan pulih, ekonomi bangkit. Oke, malam hari ini saya punya satu hiburan. Kalau di Bali kan sudah banyak banget ya kan, sudah banyak banget hiburan, baik itu tarian, baik itu lawakan. Nah, yang satu ini kita sebutnya yaitu bondres. Mungkin ada yang belum pernah melihat atau mungkin sudah pernah nonton langsung. Untuk itu saya langsung saja persilahkan, sudah siap teman-teman ya? Ready ya? Langsung saja kita akan panggilkan, inilah dia Sekaa Topeng Inovatif STI Bali. Selamat menyaksikan. Wak kuuk sing karuan tak muan ci metekep kéto. Apa kabar? Apa kabar? Nang ci. Sehat. Sehat. Bungut ci. Sehat. Aduh. Sing kena nasi, polon ci sehat, sehat. Kéngkén lima, terus kan dioyong lima. Nep ban ci. Hah? Nep ban ci. Maksudnya? Tengeleng lima yang ngotot, tengeleng lima. Tengeleng lima. Engkén. Lima tengelan. Ada nyak ngoyong tuh. Yé, kudiang patut né. Sing lah gaé ngisi. Diam. Ayo, Cih. Diam. Ada. Adi to, adi hidup di. Ah, bayu gedé. Hai. Terus sangat kan, kak situasi kéngkén, kak nu tetap semangat. Benang jani situasi kéné nu gedé bayu wéh. Iya, terus menghibur sing cara cé, ya. Engkén, Jang. Apa bedik-bedik mengeluh, apa bedik-bedik mengeluh, mengeluh kan itu. Inguh hatié. Nikmati nah hidup, nikmati hidup, coy. Kéngkén nikmati hidup ati inguh. Engkén. Kéngkén menikmati hidup ati inguh. Inguh. Betawang cang cing ngantos ento. Dumi cing ngantos ento, cing. Berak kesiab. Inguh. Inguh hatié. Gaé sing ngelah. Pemasukan sing ada, pengeluaran banyak. Wow. Apa dayaku? What happened? Nah, makanya jadi kéngkén carané pang semangat. Engkén. Pang sing cinguh sing itu. Au. Inget ci dengan sastra-sastra zaman dulu tuh. Wih, wih, liwat, liwat, liwat. Liwat tuh. Ida nak lingsir Prana Sidemen sudah mengatakan. Apa dibilang? Yén sing ngelah tanah, karang awaké tandurin. Wih. Artinya jani situasi seperti sekarang ini, apa yang kamu harus lakukan? Apa yang harus kulakukan? Harus menggali. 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 Menggali apa tuh? Gali. Liwat. Artinya, kita dibutuhkan kreatif. Kreatif. Sing dadi ci, situasi seperti sekarang ini, ci sing dadi ci larut dalam hal masalah seperti sekarang. Berbicara kreatif. Betul. Saya sudah sangat lincah berkreatif. Ih, bungut sih. Apa pun yang ada di sekitar saya, betul, saya manfaatkan, saya olah. Olah. Rumah saya ringan sekarang. Oh. Jam, jam, TV, TV, radio, radio, sepatu bekas, celana bekas, habis saya jual. Setut kan castingan. Maksudnya? Sing kreatif si adané to. Apa adané to? Sumerahit ci to. Sumerahit ci. Makanya cang orang inguh ngajak kaé. Artinya jani kreatif to apa? Jani kan ada usaha rumahan. Oh. Kita harus bisa memanfaatkan rumah. Rumah. Pantasnya yén ci bisa berkebun, puluh ini bodoh natahé tomat, benar, apa kayak gitu. Itu bermanfaat bagi kehidupan ci. Wih. Gitu. Masuk akal. Tapi rohani cang to perlu hiburan. Gitu. Coba kak magending apa sih? Pang ilang, pang naik imun tubuh cang to. Ayo, Den. Gas, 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 gas. Wih. Ci sing bisa. Emang kak bisa nyuling? Dedeman kak ling pida nih. Wih. Ci bisa nyuling nih. Saja ya bisa nyuling nih. Nah. Ais. Abih. Ais. Seruling Sakti. Ih, dong sing madaya. Sing madaya. Cang kén pekak dueg nyuling. Sia. Kija koda to. Kija koda to. Wih. Cé, Pok. Bang Cé, kadén Cé. Cang di Solo, di Jogja, telah ban cang. Engkén. Hah? Engkén. Beli kain di nang kemo. Kedék nih, boy. Ya, coba Cé. Coba Cé, Pok. Engkén. Kak kéné nyuling, oh, cang ke samping nyuling. Oh, dangda sing kéné. Nah. Suling malih, ada kadang samping ya. Samping nyuling, samping nyuling. Kan. Oh, yang nyuling ke samping, mata terus ninggi. Oh, ini ya, sini ya, sini ya. Ci sing sinkron, Ci. Adi munyin keyboard pesu. Paibané ngaé-ngaé né. Tengah lawaké. Tengah lawaké. Mak gedeng, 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 pang naik imun tubuh cangé. Sing harmonis, Ci, tuh. Hah? Gending, bagaimana kalau kita nyanyikan untuk Bali saja? Hah? Untuk Bali. Sing kak lu magending. Sing, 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 gén semita, gén. Oh, gitu. Au. Untuk Bali. Untuk Bali. Semita Bali. Nah. Lagu untuk kita bersama. Lagu Semita. Semita Bali. Nah. Oke. Semita ané manis pinaka cirin wang Bali, ajegang kukuhang rasa punika. Yén mula, mula saja ngajegang jagat Baliné, ngiring ngucarang Om Swastiastu. Matingkah ané saja pinaka cirin wang Bali, ajegang kukuhang rasa punika. Yén mula, mula saja ngajegang jagat Baliné, ngiring kukuhang seni budaya. Yo! Hey, hey! Bumi Bali sampun kaloktah, dini ditu makejang alih Bali. Yén mula, mula saja ngajegang jagat Baliné, ngiring kukuhang seni budaya. Ngiring kukuhang seni budaya. Yo. Sing ada nak tepuk tangan. Hah? Sing ada. Penabuh tepuk tangan. Lo sama gue nggak ngerti banget gitu loh. Ini salah satu, artinya raga sudah menerapkan protokol kesehatan. Iya. Harus selalu jak bedik. Iya. Tapi yang menurut terawangan Kak jak liu ditu. Maksud Kak kéngkén tuh? Ditu bok bawak, ditu bok lantang, rame. Apa tuh? Tidak, melih di ané melih di nonton. Oh, aduh, Mi. Wih, Mi. Sing madaya kéng lah Kak Sakti kéné, no. Tapi sing kéngkén. Kéngkén. Ida nak sami sampun paham. Maksudnya? Dengan situasi nak jaga jarak masih tuh. Ida Betara, manusa jaga jarak masih. Jaga jarak masih. Ané nuénan dini sing bani pak. Jaga jarak. Aduh. Apa ja orang ci maroh situasi kéné kurenan ci magenep lagi sing. Nyén. Kurenan ci. Istri kan bagian dari permadani rumah itu. Harus benar. Kalau kita bisa dan ingin mewujudkan kedamaian dalam bahtera rumah tangga, betul, betul, betul. Kewajiban suami dengan seorang istri terpenuhi. Kak pang nawang. Engkén. Setiap bulan, mana? 60% gaji saya itu saya kasih untuk istri. Wih, 60% untuk béak bulan ci, gén? 60% saya kasih. Khusus untuk biaya ke salon. Oh, sukses ya. Iya. Kak sing nawang. Aksesoris. Aksesoris. Kelengkapan alat kecantikannya. Kurang C. Oh. Oh, iya. Krim malam. Krim malam. Krim siang. Sandikala. Kajang Kliwon perang bakat. Krim apa perang bakat? Bes Kliwon ngelah krim. Oke. Aweneng ya cara HP muané. Again. Beraneka ragam warna. Oh. Sing ada hubung nih. Mua. Beraneka ragam warna yo. Again tuh. Di atas leher putih. Putih. Buah leher hitam. Hitam. Dan dari jarak jauh zebra, cara zebra kurang canggih. Karena krim tuh. Coba kedék dengan jujur. Dengan tengok-tengok kedék. Artinya muan kurenan ci cara zebra. Karena dapat krim tuh. Ulian krim muka tuh. Ya. Aduh. Meja riasnya. Enggak tuh. Meja riasnya ke belakang 1 meter, Oh. ke samping 5 meter. Wih. Mai 1 meter. Yes. Mai 5 meter. 5 meters. Jauh lapangan futsal ini nih. Pang puas mapayas. Oh. Satu kali olesan bedak pupur. Pupur. Ngeliling pang limo. Engket. Ngawat, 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 ngawat. Kayang kuping misi pupur. Kurang ci. Halo. Baketo, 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 baketo. Ketika dia pakai lipstik, ngeliling ke kiri pang enam. Ngen. Ngawat, ngawat, ngawat. Kuangan meja lah gedak payu. Ngen. Kurang cangé. Kurang ci. Wow. Halo. Baketo, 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 baketo. Sisang meja ben 1 meter dipotong alat kecantikan tuh. Apa tuh? Aktivitas sehari-hari. Apa tuh? Ceper, Ceper. Canang, Canang. Panana pantingan medugdug. Cara rasmin minyan kurang cai. Uli semangat sing telah bani nyemak. Itulah kekuatan seorang wanita. Nyen tuh. Kurang cangé. Kurang cai. Baketo, baketo, baketo. Makanya happy. Oke, tuh. Dibuat happy lah kita oleh istri kalau kita sudah bisa memenuhi tanggung jawab dia kepada dia. Kalau gue sih kagak. Gue juga gak begitu. Yén Kak stres jak dadong ci. Engkén. Uyak drakor polon aja nih. Apa? Drakor. Drakor apa tuh? Drama Korea. Apa? Suud balih drama Korea, biyen balih Blackpink. Bih. Suud balih Blackpink, balih Jungkook koné. Nyén? Jungkook. Dengkok. Ah. Dengkok. Ada adané Jungkook. Au. Taehyung. Mih. Oh, ketok demenné dadong ci. Wih. BTS demenné dadong. Wih. Sangkal Kak sing ten runguang. Mih. Jani beliang yo kuota aja kelah anggo ngalih streaming. Beliang apa? Kuota. Kota. Apa tuh? Kuota. Oh, iya. Kurang cang besik kan nemané. Bungut cara misi Alteco kuota. Nyangkat polon ci. Kurang cang besik kan nemané. Engket tuh. Ku menangis. Oh, yén ku menangis kan jam 7 ke atas. Maksudnya? Jam 7 ke atas sampai jam 12 malam baru ku menangis tuh, tuh. Ah. Yén uling semeng kan di jam 7 sore. Apa tuh? Terangkanlah. Terangkanlah. Iya, iya. Si Duri tabrak motor mati. Oh. Bagat bo. Tobat selesai. Ané jahat. Ané jahat. Aluh aja jani asal si Duri seret ngaé si kejahatan si Duri tobat. Bener. Sing tobat tabrak mati. Hah. Sing mati negak duur kursi roda. Bener. Sing suud nggih kejahatan kedék mah penjahat mah gedéng yo. Engkén. Balonku ada lima. Eh, sing itu sing ngeneng nih. Engkén tuh. Play tuh. Engkén tuh. Bintang kecil di langit yang biru. Amat banyak menghias angkasa. Ah, ah. Sing bisa. Aku ingin terbang dan menari. Hi, hi, hi. Cetut kan bungut ciné nah. Si padahal sing kena apa ling tuni aing sebak-sebak bungut ci. Kéné, kéné, Bang. Akah gén ci. Lagu happy kéné kan. Happy, happy. Kemudian kéné ketok-ketok. Oh, artinya masalah cewek nih. Hah? Cewek nih. Iya. Oh, nah. Lagu happy. Ini engkén tuh. Nadi ngeh lagu happy. Happy. Ye, ye, ye. Hidup happy. Asik. Mati di setra. Ulian mamitra. Sing nak bangko. Idup happy. Sing ngitung bangka. Salalalala. Né penting bahagia. Iya, iya, iya. Ngajak lua-lua. Salamin malu. Salam kecup mitrané. Ngalih demen. Ngalih, ngalih demen. Ngalih demen di pisaga. Di pisaga. Ngalih liang. Ngalih, ngalih liang. Ngalih liang jak mitrané. Ngalih sebet. Ngalih, ngalih sebet. Ngalih sebet di ketara. Aye, oh ye. Ulian ketara. Asyik. Ngalih gaé ngajak mitra. Kadén cang kal gening happy tidak boleh. Ci itu memberikan contoh yang tidak baik, ci itu. Maksudnya? Ngalih mitra, ngalih mitra kurenan timpal sing dadi merusak hubungan keluarga orang lain. Ané penting ngalih apa tuh? Mitra, mitra kerja. Oh. Semakin banyak ci punya mitra kerja, relasi ci semakin banyak, rezeki ci akan semakin bertambah. Betul. Inget dén jani naé. Engkén tuh. Dalam situasi apapun cara jani ini, cara munyi busan lumayan untuk membangkitkan imun tubuh ci itu. Harus selalu Harus dong. bahagia, gembira, semangat. Iya. Sing dadi raga larut dalam suba Indonesia sembuh, Sembuh. ekonomi pasti bangkit. Itu yang terpenting. Pang lebih happy hidup ya. Engkén tuh. Timpalé kelo nih. Ucit bareng yo. Milu lah. Ajak Asep. Kurangnya milu. Milu. Oh, iya, lakuné nih. Kang Asep. Ayo, Sit. Ayo tari-tari. Semangka. Woi. Ai, petogen. Bagaikan pelangi nyai malembat. Ah. Ini bang memunyi bang ci nganggo kaco kéné belah kaco ci. Penabuh. Ah, seger bayuné. Seger. Meli jaja kekereneng. Aka. Mantap, Mon. Artiné? Artiné. Cai sing lanang apa, cai? Sing kéto. Engkén. Sing nyetel adané ajak penabuh to nawang. Jani meli jaja kekereneng. Artiné. Aka. Sing, sing, sing. Mai bungut nih. Sing kéto beneh. Li ngorang apa pantun meli jaja ya artiné, artiné kéto nawang mara jawab. Kéto. Kan blok tuh sing song. Meli jaja kekereneng. Mula saja kita bersenang-senang. Eh, cakep. Cakep. Cakep, cakep. Sot, sot, sot. Meli jaja kekereneng. Iya. Negak motor nganggo helm. Hah? Adi kéto. Negak motor nganggo helm. Adi kéto. Pang sing kena tilang. Ai, pantun apa to? Ané bait pertama cakep, ané kedua menurut artiné kak nyau bokondo. Engkén. Meli jaja kekereneng. Nandan motor uli samping. Lengi sit lah ci danan. Apa tuh sing bisa mapantun? Kéto no, seken yén pantun totona A B A B kéto nawang, yén puisi A A A kéto no, nah ada tekané A U A U. Aluh ya to. Apa au au, yén au au sing pantun to. Apa nak kolo. Au au. Yé, itu kan akhir dari kéné kata-kata di belakang. Apa Cang bisa ngepuisi apang serem. Engkén. Coba musik. A. Ayam. A. Apa? Apel. A. Ancur. A. Apa kadén bié? Ah, saya apa puisi kéto, yén cang puisi kéto telung keranjang cang bisa. Bisa, Cio. Bisa. Puisi I. Nah, I, nah, nah, I. I. Musik. I. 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 Eh, apa kadén gaé sing kéto? Cang. Lah, ati nawang. A, I, U. Nah. Ini siap-siap E. Nah, nah. Cang U ya nih, musik. Cai nuwut-nuwut, cai. Musik. Nah. Kija nih, ke kija, ke kija, ke kija, ke kija. Soleha, soleha. Pulangkanlah. Oh, ya. Eh. Ci aluh ci ngepuisi. Sing, kok sing ada berbobot, eh. Eh, Li, gumi tuh bicara kéné ya. Li tuh harus lebih produktif dan lebih kreatif. Betul. Kéné bo produktif nyak mapetolkén bangket. Banget, banget. Eh, Li, raga tuh harus menjaga daya tahan tubuh raga biar tetap stabil dan sehat, nawang. Benar, Li. Yén cara Li mara tak ngaé puisi. Ah. Apel. Ah, anggur. Aluh tuh soroh buah-buahan ngidang yén cara Li. Ih, ih. Tuh sing puisi ada. Yén puisi tuh tona dari hati raga nang Li. Misalnya nah, misalnya nah, misalnya nah. Engkén, engkén. Musik. Alam. Alamku yang indah. Cai ngentut, Nyai, né sing. Adi ngentut. Orang ambruk gitu. Bedik, bedik. Bedik, bedik. Tapi ambuné itu loh, wow. Eh, ci bas kasar, nak ngentut bedik, sing ngentut. Oh. Ngentut alusipun tawang ci. Apa? Please. Please. Oh, yén pesu bedik. Yén please tuh kan artinya nak berag dong. Oh. Yén nak ngentut, nak mokoh lén. Engkén. Eh, sorry nah, sorry nah. Cang uli mara lahir, oh. Uli mara lahir, oh. Sing taén entut cang tuh mebo takoné mén cang. Apa judul ini entut? Iya. Sing tawang apa? Nak mengatasi Covid ci entut. Yé, yén pang ngidang entut pertanda kita sehat. Hah? Yén pang ngidang entut pasti sehat nawang Li. Apa kadén Li tuh? Udah macam-macam, Li. Pantes kaonyang komite Covid-19 ngantiang nak ngentut. Apa sih, Li, nenek? Eh, itu sombong gitu, nah, cang. Maksudnya bisa ngomong pang semangat tuh kéngkén maksud ya, gitu. Kita harus kreatif, cara cang kan cang tidak sombong ya, Li, ya. Cang kan baru datang dari luar kota. Wih. Cang kan magaé pidan di luar kota. Ija nyi magaé? Di luar kota. Kudang kilo nyi ngamah sélo san. Engkén. Aing geboh bungut nyi. Awak, sélo, sélo. Eh, Kak. Engkén. Ngamah lengis. Engkén. Kalis bungut nih. Apa lengis? Iya hangat deh panas tuh. Engkén. Ngorodok bungut deh. Eh, ya macam-macam Li ngomong nah, Li, nah. Li pak, biar cang cara kéné potongannya nah. Engkén. Biar cang cara, iya, Li pasti tidak yakin kan? Engkén tuh. Sebelum cang ke Bali ketemu kalian-kalian nenen, cang adalah seorang pramugari nih. Eh, mekelo-mekelo, Nyai dadi pilot, Nyai. Mekeber ortan, Nyai. Karena cang suud dadi pramugari itu nak takon nguda cang bisa toto anak di Bali jani nawang Li. Li tuh sebenarnya bersyukur nawang Li, cang nih mantan pramugari loh, Li. Oh, cang nawang, cang ulian Nyai tuh suud dadi pramugari. Ulian. Orena di ekor pesawat kéné nglanting. Sorry, sing gara-gara tuh pecang suud dadi pramugari. Engkén tuh. Man. Putus cinta. Wih. Ih, apa hubungné suud, oh, suud dadi pramugari? 8 tahun matunang jak pilot. Wih, suud tuh. Apa, Mas? Pilot. Adi bisa suud? Suud cang sing cocok. Apa masalahné? Hah? Nyén nyudin? Cang lah, masa ia nyuutin, jatuh harga diri cang, masa ia cang dong nyuutin, Li. Udah lengeh pilot suudin. Cuma gara-gara cang lebihan munyi. Oh, pantes. Padahal cang kan perhatian adané, Li. Oh. Tuh, bo nyai tengah pesawat, nyai lebihan munyi, kayang kapal kéné. Ya saat itu, saat itu, saat itu, Li, Li tidak tahu ketika cang di atas kapal tuh, bo cang memberi komando, sing ada percaya ngajak cang. Sing komando adané. Hah? Ngemik-mik, nyai. Komando. Ih, jangan sekat. Masa komando kita Oh, nya ajak cang berdoa tuh di tengah pesawat, apa kan Li totonan? Yén berdoa tuh kapalnya kan ulung. Ih, Li, ketika kapal tuh ulung, satu-satu orang yang selamat tuh nyén cang, Li. Oh, iya, karena kéné ya ulung né ku, uling bungut né kéné né. Bungut né ngemu angin. Ali kok kéto sih, Eng, karena sing cocok. Eh, adi nyi bisa suud ngajak masa depan cerah tuh. Bosan. Engkén lah né, engkén. Bosan, bosan, soalnya terus engkén nah, Kak, nah, cang kan dadi pramugari gitu ya. Cang terus kan berhadapan dengan semua orang gitu kan, sedangkan dia kan di muka kan terus mengendarai. Lengeh, nyai. Yén pilot kan mula di muka. Yén duri tuh kernet. Coba. Nyai, lengeh-lengeh, nyai. Ini cang, oh, cang hampir, yén orang, oh, pidan cang di luar kota, toton, oh, bahasa cang tuh sing cara ngajak Li kéné ngomong tuh. Lén. Beda, beda. Orang ngajak orang-orang luar kota tuh gimana sih? Dari mana lo? Nggak. Aku sih nggak gitu ya. Kalau aku biasanya itu selalu mengatakan apa yang aku rasakan gitu loh. Oh. Nah, kalau aku itu ngomong sama pasangan aku yang pilot itu, itu biasanya kita menggunakan dua bahasa. Bahasa Inggris, bahasa Indonesia. Kamang. Wih. Kadang yén cang nelpon mémék jumah tuh, mémék kadang bingung yo. Ada? Eh, ngomong apa nih, ngomong apa gitu. Karena cang campur-campur gitu loh bahasa Inggris gitu. Bingung méméné orang yo dini makelo di Bangli. Engkén dah. Gila. Engkén nyi bahasa Inggris aja. Biasa cang, "Mam, mam, mam, I'm in luar kota." Apa? Luar kota. Mamam, gaya mamam, umah gén tain siap liu mamam. Mam, mam, I'm in luar kota. Apa ngerti mémén cang? Masalah mémén cang. Ketika nyi orang luar kota tuh, pangalnya pindah sih. Sing lah ada gitu, begitu tuh. Karena mungkin nih, kan mémén cang, oh, risih ya kan, gitu. Gaya kan mau bahasa kita mulai kan tut, kata. Cang gitu. Cang ketut, cang paling cenik, ah. Bener. Paling cenik, ah. Cang paling sing taén ada jumah. Oh. Padahal cang paling cenik, ah, tapi cang sing taén ngerenguang mémé bapa. Oh, coba nak, ah, pokoknya sedih mémén cang. Duraka nyi tuh. Bes 4 tahun cang makelo di rantauan. Merantau, merantau. Merantau. Merantau cang, nak rantau cang. Makanya orang mulai aja tak, mulai aja suat. Mulai, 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 Mek, kalau, Mek, kalau aku Mek suruh mulih, kalau aku Mek suruh pulang itu kan aku nggak bisa ngontrol pacar aku, Mek. Iya, lihatnya orang mulih harus pulang ke mana? Kita lo karena umahnya madep. Sorry. Berarti hidup di kota tuyuh, oh. Mamunyi harus liu, yén cang di alas bedik-bedik mamunyi. Engkén. Yé, bedik-bedik cang di alas. Oh. Engkén. Tuh. Teko apa jawabnya? Tuh. Pek, pek, pek. Cai di alas. Eh, sekan nih. Habis itu langsung orangnya mulih kan. Ketika cang orangnya mulih tuh, bo, ternyata cang harus dijodohkan. Wih. Wih. Ajak nyén. Dokter. Oh, wih. Pilot, jadi dokter. Dokter. Eh, coba ketep deh. Kenapa? Pang ilang geboh gitu. Aing sekan dokter, apa, dokter. Nyai, cara nak ngipi, Nyai? Dia ngipi seken, Li, dokter. Cara siang, dokter apa? Ih, dokter, cang, jodohina jak mémén, cang. Nyi, jodohina jak dokter. Cang, cang besing nyak, Mek, Mek, de, de, Mek, de, Mek, jangan, Mek, bukan level. Wih. Maksudnya dokter kan luwung. Luwung. Apa men, ben man dokter saraf. Aha. Dia. Enggal seger, Nyai. Sorry, dokter saraf, Len. Terus jadian, Nyi? Jadian, cang. Jak dokter, eh? Jak dokter tuh. Oh. Dokter hewan. Wah, luwung tuh. Ngurus-ngurus kuluk gitu. Benar. Makanya cang kéné berpikir, duh, memang sih ya sayang ajak binatang ya. Benar. Dia sayang dengan, apa namanya, toton hewan-hewan tuh. Ya. Tapi cang engkén nah kok sing srek cang gitu loh. Oh. Begitu cang orang baik-baik aja, Mek. Mek, suud nah, Mek, nah, cang sing ngidang sing tunang ajak dokter né, Mek, gitu. Oh. Dokter hewan loh, Mek. Gitu. Cang terus cang coba anggo percobaan, Mek. Coba kayak gini. Terus cang percobaan setiap ada, coba nih, ini racikannya cicip, Dek, gitu. Ah, oh, Nyai kan kadang kuluk pek. Cepat kuluk nyicipin. Nah, cepat cicip. Kok aku disuruh nyicip, cicip nggak, cicip nggak kita ngecang. Makanya munyinya kan cara kuluk packing ngongkong. Ya, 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 ya. Ya, itu penemuannya yang sangat luar biasa. Berkat ya, bet munyin cang kene, Kak. Berkat sirup cicing itu. Eh, cang ne coba, coba, nyak cang nyoba kan. Ketika cang nyoba tuh, ngomong, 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 kita ngecang. Ngomong, gini aja kerjaan kamu gini, aku suka ngomong gitu. Cang iya kan tadi nih cang ajak iya kan, begitu. Ya cang kan tidak mau kalah ajak iya. Benar. Merasa tidak nyaman, orang cang ajak Mek, Mek, suud Mek, nah, gitu, suud Mek, gitu. Langsung frustasi cang. Wih. Cang uli Kuta. Majalan cang ke Buleleng, nang, Li. Wih, ke Buleleng, Nyai. Berarti belah-belah batis Nyai. Adi, belah-belah. Saya, Nyai, uli Kuta ke Buleleng. Jalan. Frustasi, Li. Wih. Coba Li pikir, uli pilot, dokter, bah, dokter hewan, tetona. Jani cang harus mengakhiri hubungan tuh. Majalan. Cang tidak mau dijodohkan, biar jak emen cang. Padahal memen cang orang, ben jodohin menjadi sing, sing, de suud cang sing nyak menjodoh-jodoh gitu. Langsung cang majalan ke Buleleng. Ditu cang ketemu. Benehne, Nyai, sing ke Buleleng, benehne. Iya. Kajo Kangin. Iya, gitu. Suni Loko. Ya, gen Li itu memang tidak bersyukur, Li, ngelakurenan cara cang. Sing bersyukur. Majalan. Mantan pramugari lo, coba pikir, nak dijo, nak marang orang, jo kurenan itu pramugari kegaenan. Boy, bangga nuang, Li. Li teton beman nak jegeg cara cang, jo lian kemit tah. Harus apapun harus kita syukuri. Eh, cang tetonin orang nah. Cang ajak yo nenen selama nenen ada be 7 bulan. 7 bulan. Ketemu jak yo. Hah? Weh, 7 bulan. Selama pandemi sing tan ketemu nih. Sing tan ketemu cang jak yo. Maro, ya cang kan berpikir kene, Kak, yo. Eh, kan tuh. Mih, jani pandemi cara kene. Yen pidan uga ne cang ngigel-ngigel totono. Oh, kan mangkin cang pesu. Benar. Agak refresh lah dek mata cang ne. Dadi ne cang kan tidak sumpek di rumah gitu loh. Betul, betul. Yen di jumah kan cang kan iya kan terus tepuk cang. Kan gedeg basang cang nyep-nyep gitu loh, utah-utah gitu loh. Yen be cang pesu. Utah-utah cang kan ndasne sakit. Ada ya? Konden bangun bu nyengkeng. Jo, ya cang ada. Stres cang non. Tapi semenjak Li totono ngajak cang makurenan taen Li sakit. Memang. Hah? Memang. Sing tan sakit sih. Sing taen sakit semenjak saya tuh nikah sama kamu tuh sing taen gelem. Ada ya? Gelem. Sing taen sakit. Ya kan? Adi. Kengken pidan taen panas tinggi kene. Oh. Langsung yo teko uling kamar tek tek. Hei, wah, langsung kene. Gelem yang to ilang. Sehat kan? Sehat kan? Apa oren virus Covid tuh sing ada jumah. Karena takut ajak petone yo. Eh, kayang ke penunggu karang sing ada jumah. Eh, sorry. Takut. Sorry, Lina, cang tidak seperti itu. Selama cang dirumahkan tuh ya, man cang termenung, pih, jani cang jumah gen, nepuk terus demone gen. Kan gitu cang berpikir. Duh, nih gen katepuk cang engken, nah, mulih gen be kumah bajang nih. Mulih kumah bajang. Mulih cang kumah bajang. Yen nyimet nepuk nia jak pekadas nih, boy. Eh, nya. Ada apa? Cang yang atas. Jadi kita pekadas. Bang, ada me, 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 peguyangan me. Ngudang. Kremasi. Kremasi. Kremasi, ci, hidup-hidup. Nah, we, nak, we, nak mekadas beruntung tuh, ci, penyuang ke yang panak nih, tuh. Cekaya, kan gitu. Rumah bajang cang merenungkan diri, nuang. Begitu kengken kadang nunduk kan, kadang-kadang dengok cang ya masih, tawar sing lah gegaen jumah tuh, nak genenen, genenen, gen cang udah tuh ada nah. Cang mesen paket tuh, Li. Au mesen paket ketitip cang jak iya gitu. Li, nyanan yen ada nak teko ngaba paket mai, tukang paket mai, jemak nah gitu. Nak cang pemayah tuh tinggal nyemak gen. Benar. Yen kengken kaden unduk pas totono. Jek terus tukang paket tuh cang gen telepon no. Pidan. Tuh pas cang orang ajak Li tuh gen puan totono cang nitip sekonen cang mulih tuh. Cang jumah. Orang sing ada jak tukang paket kan. Orang cang jumah tuh mudbut padang beten. Ih, dia keto ngomong kene ya ngomong, "Bu, Ibu di mana nih, Bu? Rumahnya sepi," gitu ya. Hah? "Ih, kok sepi? Ada kok suami saya di rumah," gitu. Terus nene nak Kupang nih ngabo paket tuh. Ah, oh, ne biasa ngabo tuh. Cang nepuk, tapi ya nengil, cang nengil mudbut padang masih kene. Nah, iya sing keto ngomong nih, nak yang orang kene, "Bu, ndak ada siapa di rumah, Bu. Suami Ibu juga nggak ada. Yang ada anjing Ibu aja jongkok ini," gitu ya. Mih. Adi anjing, adi. Lo kan kene ada di tuh. Ini orang aku lo. Ini nawang cek kene, "Mas, pastikan nak Mas, orang itu benar itu ke Mas lihat anjing di situ, orang suami saya tuh lagi mubut padang," keta ancang ya. Begitu kene ya. "Tunggu dulu, Bu, saya pastikan ya." Jok marah yang pasti, "Bu, maaf, Bu, ya, ternyata memang suaminya Ibu itu. Saya kira itu anjingnya Ibu," gitu ya. Awak. Iya, nak aku. Oh, jelema tuh mula dakin panci bolane. Iya, nenggel ya, Mas. Itu kan kapan? Sabar, Ciluk, sabar, Ciluk. Apa sabar, Ciluk? Dadi kéto. Sapa nak benehné ya nawang Li, Li masih lengot tengil. Sapa ya nengil, cang kan nengil. Men kan nak sing nawang Li kan mungkin nak mara kenal kan kadané Li kuluk Li. Memang sih mirip. Sing dadi kéto Nyai nyelek-nyelekang kéto Nyai. Mara pesu Nyai bo nyelek-nyelekang. Benehné iraga kan nyanggra masyarakat yang ada di Indonesia ini. Bener. Yén cang tuh nak mempersiapkan untuk malam ini nawang Li. Ini cang nak ngelah lagu persembahan ni nak konyang nak mabalih ni. Iya, yang penting tuh iraga tuh jani bangkit bersama. Bangkit bersama. Dari keterpurukan ini. Betul. Nyén nawang ulian cang magending nénéné nyak konyang masyarakat tuh kesehatannya pulih. Iya. Iya, imunnya naik. Harus. Yén bo kesehatannya pulih otomatis kan ekonominya bangkit. Bangkit. Nah, ayo Pak Mang. Ayo. Asik. Hati lega sing kena ben ngorang, sateliang nuju tiang ngayah. Yadiastun kadang-kadang sing mabayah. Asik. Seketopéng Inovatif Bali, ngibur ida dané sareng sami. Mugi sida ngaliburang hati. Tiang Cita Dewi. Tiang madan Bekak Gaul. Tiang Rahul. Lek kula Agung Asep, ye, ye, ye. Tampaksiring Plaga neked ka Banjarangkan. Ngeliling kangin ka Lumintang. Asik. Ngiring mangkin iraga dini makedengan. Ngiring mangkin maliang-liang. Uli Bangli Banyuning neked ka Payangan. Artiné? Tukad Tunda Palasari Lempuyang. Asik. Nesti Bali yéning wénten kaiwangan. Mugi sida sami ngampurayang. Apang kéto, lek iraga to ngoyong dini di Indonesia, khususnya di Bali, to harus saling memaafkan. Betul, betul. Harus sadar diri. Betul. Betul. Cara mara raga to mataled istilahné. Nggih. Yén ada iraga salah, ampurayang. Ampurayang. Ndak boleh saling menyalahkan. Tidak boleh. Tidak boleh, apalagi sekarang di sosmed. Nganggon sosmed, ngawak-ngawak, gitu, ngomong, ngupload, dan yang membikin keonaran, kebencian itu tidak boleh. Tidak boleh. Ujar kebencian sing dadi to. Tidak boleh. Sara, bersih, sara. Gunakan sosmed itu dengan sebaik mungkin. Baik mungkin. Menggunakan sosmed dengan bijak. Betul. Itu yang terpenting. Tapi dingeh-dingeh cangé Kak Gaul jak Rahondo, apa gén kegiatané jani néné? Aruh, jan betini Kak mara makita bangkit beneh. Wih. Gén pidan selama pandemi 3 bulan, 4 bulan yang lalu Kak maan stres, Kak. Aduh. Iya. Hampir das bunuh diri, cih. Wih. Si bunuh diri kéto, Di. Ulian bo panik hidup Kak, panik Kak suba mempersiapkan diri dengan matang. Wih. Tali Kak suba mempersiapkan, tempat Kak suba mempersiapkan, Kak suba muspo. Hah? Yang terakhir nyetné mabalih TV gitu. Oh, begitu? Ah, terakhir kalinya saya akan nonton TV, bin mani saya akan bangka, katanya. Oh, begitu? Begitu? Negak Kak kéné nang cih terus. Jeg maronten saget semangen cih. Begitu? Ada gitu? Ketiduran cah. Ketiduran to mara. Ulian cang tuyuh ngeling tuni bijong tali iki dijok keni lelah mirip cang ketiduran cih. Jani gén tebak ibuné. To mara monto. Sing kéngkélané. Yé, cang stres karena apa adané pandemi ini dirumahkan. Man masih stres. Wis stres kéngkén carané. Wah, jani ah adan bo bunuh diri kéto gén. Oh, bunuh diri, cih. Bunuh diri. Engkén to. Langsung cang menék nyu. Ah, apa kéto, apa kéto? Kal ngentungang raga. Ah. Benar. Kal menjatuhkan diri gitu loh. Ah, ah. Wah, pokoknya apa mati jani mati. Wah, kal ngentungang bo di mucuk punyan nyuhé. Benar. Mara tolih tuun. Hah? Kok ada orang senang? Maksudnya? Nyén to. Aduh, nak senang padahal itu orang yang tidak sempurna, tangan tidak isi. Oh, oh. Kaki cuman satu. Oh, oh. Tapi dia happy-happy disco kéné. Oh, disco. Cang berpikir, loh, Dia aja senang. Hah? Raga mara moné kok makita bunuh diri. Benar. Saya ingin bertanya. Kowe langsung cang tuun ulin punyan nyuhé. Ah, gitu. Wah. Woi, hebat. Neked betén mara matakon. Pak, kenapa Bapak kok tangan ndak punya, kaki ndak punya, kok seneng sekali? Langsung yo nengkik. Engkén yo. Nyén orang ki seneng. Engkén. Men bapak kok disko-disko ngawag, jit cang genit sing ngidang gagas to. Engkén gagas jit genit. Hai. Ci. Aduh. Sing dadi nyemak gaé kéto nawang Li, apa buin raga nénéna ya. Coba nak Li pikir, jani raga tuh harus lebih kreatif nawang, harus produktif nawang Li ya. Saling sayang. Harus saling sayang raga, makanya ini yang terpenting, saling langkur, langkur, saling sayang. Saling sayang, saling menolong, saling berbagi. Ya. Yang berbagi itu tidak perlu menunggu iraga kaya. Benar. Yang penting usaha saling berbagi terhadap yang lain gitu loh. Betul. Apa buin ya Li ya, jani Li toton lebih baik buka usaha. Wéh, nawang. Sing modal. Iya, usaha nyilih jani. Nyaloh kan muka usaha kak meli nak sing mako sing idang. Wéh, nak bo ada jani pinjaman totona 10 juta to pokoknya nawang. Iya, ja langsung gen daftar kema ke dinas koperasi to UKM to. Loh. Pang bangkit raga. Né demen kéné. Pemerintah memberikan solusi untuk masyarakat kecil. Betul. Apa pun saat pandemi ini. Wah, mantap. Yan ben besik nah, ingetin cang nah, kayang nénén nyén nawang bo luung gumi ya. Nah, vaksin né bo ada to, di suba vaksin né ada, Li jak onyang né harus siap divaksin. Harus. Iya, bagaimana harus. Raga harus mempersiapkan demi kesehatan. Diri, nah. Jangan anggap remeh. Demi raga, demi kita dan demi negara ini Indonesia supaya bangkit lagi. Itu yang ini penting. Ciri pemerintah saling sayang. Saling sayang, cara lagun cang nén. Engkén, engkén, engkén. Nah, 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 iya, men bo saling sayang, ja pasti luung kal gumi nawang. Benar. Nah, tinggal nak angkat. Hé, hé. Hé, hé. Asik. Asik. Semongko. Hé, hé. Hé, hé. Anak muané. Apa? Asik. Saking di Jawi kula ke Bali. Nepuk wong wedok lebihan munyi. Asik. Lotan adine koyok memedi, nanging bodine seksi. Wai ngindang sewai-wai, kenehe oyang tusing mesari. Tiapin tiang lebihan munyi. Apa? Leh gugut jari. Uyah sero mengimbuh nasi, dagang tuak iya ai, ai. Mula saja bodi adi seksi, ngidang ae beli wik, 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 wik. Ya sugih ki adi, yen yo sing nyapi. Beli ini sing nyapi. Budi. Cari tegangan tingkat tinggi. Tegak masih ketok, tusing taen loyo. Ulian tegak demenane megelo-gelo. Uli pacang ganti memako. Ane keken dogen pedagang. Asik. Astungkara Ida Hyang Widhi dicenin pucita rahayu. Selantang tuh kucita, lancar nyayangin kong asep rada gagah. Hey. Kong asep sayang kucita. Kau sayang kucita. Raondo sayang kucita. Kucita sayang makejang. Oke, STI Bali. Luar biasa. Oke, nih. Uling tuni di samping kak sepak jebone jani. Eh, né malu, né malu, né malu, né malu. Leng tuni yang mau naksir ajak pekaé lo. Ada ya? Ganteng. Weh. Ganteng. Berarti motoné usak peka ganteng. Men, mana wani to? Besok hari apa? Besok, besok hari Kamis. I miss you. Wéh, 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 wéh. Beli, né malu, né malu. Né durasi, né durasi né. Né beneh né orang ajak Mbok Kucit Ta Déwi. Dadi Mbok Kucit Ta Déwi. Nah, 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 nah. Mogé, mogé, mogé. Disingkat boleh, disingkat. Mbok Guik, Guik, Guik. Oh, Mbok Guik. Nya, nah, né Kucit Ta Déwi. Masalah vaksin. Benar. Artin vaksinnya engkén, Beli? Apa artin vaksin? Tawang vaksin bahasa Arab né. Apa? Vaksin. Vaksin. Nah, jadi gini. Jadi pemirsa di rumah, ini saya sama teman-teman STI, kan orang-orang tuh berpikir, "Ah, yén gelem, da ba vaksinné." Emangnya ada vaksin? Apalagi jadi COVID ya kan? Ada sing vaksinné. Ada apa sing? Semua orang bilang, "Nggak ada nak vaksinnya." Ada. Oh, ada. Sekarang pemerintah tengah mengupayakan yang namanya vaksin COVID-19. Nah. Ya, misalkan, kalau misalkan pemirsa di rumah nanti vaksinnya sudah ada, ayo bareng-bareng semuanya. Bapak, Ibu, pekak, dadong, kurengan, pokok konyang, konyang, pokoknya harus mau vaksin. Semua, semua. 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 Betul. Saya tidak perlu vaksin itu. Kenapa? Karena perlu vaksin hatimu. Makanya cang orang, Kak. Ini jangan diremehkan, wang. Oh, cara mau kayak mereka kan benar tuh, jangan diremehkan ya. Tapi raga teton harus tetap produktif, harus semangat. Betul, betul. Jangan sambil menunggu vaksin ini ada, raga berkreativitas. Nah, dengan cara? Dengan cara? Apa aja ada, ada. Misalkan ada, raga mula-mula apa, tomat. Apa, aduh, ada. Apa ada, ada. Dong maling ada nih. Saya gitu. Pokoknya apa aja apa aja, nah. Gitu. Itu kita tonjolkan gitu. Apa buin raga harus mencintai dari produk sendiri. Betul. Tiang ling tuni besik kén antos tiang. Engkén. Bin pidan ya kelbah gitu. Oh, main. Asal pas. Oh, gitu. Antos di akhir acaranya, Pak. Kak. Dadong. Sing dadi. Sorry dah. Dadong mau balik. Dadong online. Sorry dah. Empun, nika manten. Jadi tentang vaksin pasti ada. Ya. Terus habis nika kalau misalkan nih, Moge sama belinya pengen punya modal. Modal. Pengen. Dadi nyilih, dadi nyilih 1 juta. Ini juga laku nyilih. Di Dinas Koperasi dan UKM. Nih, benar kan? Nah, gitu. Iya, saya percaya ajak ya, mau kan. Nah, dia ajak yang percaya, Kak. Ayo, Nen, yén jani nak nyilih pis kan biasanya ada untuk anggonannya. Jani, 0%. 0%. 0%. Mantap. Yuk, yuk, yuk. Mantap. Usaha, Mi. Mi. Harus. Usaha, Mi. Harus. Harus. Harus, ya, lén usahane. Usaha, usaha. Lén usahane. Harus apa? Jual celana beli beras. Harus kan? Harus ku nikahi dia. Wéh. Ranli mabalih. Kurang ya mabalih, Mas, ya? Ranli mabalih. Ambure. Pecat cai nyanan. Oke, baik pemirsa ada di rumah, seperti yang kita bilang tadi, vaksin memang ada, tapi sekarang pemerintah sedang mengupayakan apa, vaksin COVID-19 itu pasti ada, ya kan? Iya. Jadi kalau misalkan nanti vaksinnya sudah siap, ayo kita ajak bersama-sama seluruhnya untuk divaksin. Nah. Kalau misalkan kita sehat, ekonomi pasti stabil, ya kan? Mulai naik, naik lagi dan normal seperti biasa. Normal. Iya. Seperti acaranya buat kesehatan pulih, ekonomi bangkit. Betul. Oke, sudah ya. Kita pamit undur diri dulu dan tentunya jangan lupa tetap produktif dengan disiplin protokol kesehatan dan siap saat vaksin. Siap. Siap. Oke, dan tentunya saya Keisha serta teman-teman dari STI Bali. Pamit undur diri, sampai jumpa dan Om Santi, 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 Om. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa dan selamat malam. Oke.